Muy buenos días a todos. Muchísimas gracias por estar aquí en este salón de plenos que hoy es el, es el salón de plenos de la Mancomunidad del Valmiñor. Estoy acompañado por los alcaldes de Nigrán, de Gondomar y aquí a mi derecha eh, con Susana Figueroa Martínez, que es la jefe de Servicio de Coordinación Administrativa de la Xunta. A mi izquierda está el director José Luis Abraira, una persona ya con amplia experiencia en Obradorios y desde luego en el Valmiñor con nosotros y nos acompañan también Eh, concejales de los dos ayuntamientos eh, de Gondomar, de Nigrán, de Bayona y también Ramón, que también es un viejo conocido de la Consejería de Trabajo en, en Vigo. Y eh, también están con nosotros, pues, ya los profesores que están ya seleccionados y también los equipos técnicos de eh, nuestras eh, concejalías. de de traballo de los tres ayuntamentos que son pues los que han hecho, digamos, la labor eh importantísima de eh de creación de esta tercera edición. Quiero felicitar en primer lugar a todos los alumnos que van a participar en este proyecto. Es un proyecto que cuenta con dos especialidades, la especialidad de servicio de restaurante y las operaciones y, y la otra especialidad es de operaciones básicas de cocina. Darle eh, mi más sincera enhorabuena. Espero que este proyecto sea pues, interesante para todos ustedes y que consigan el objetivo final, que es eh, la inserción eh, laboral. Es un proyecto en el que la Junta de Galicia viene apostando, porque ya es la tercera edición y creo que va a seguir apostando. Se va a invertir en este obrador de empleo cerca de 205.000 euros. Eh, Quiero dar también las gracias a todo el personal eh, que va a formar parte del proyecto, sobre todo pues eso, al director, al personal docente y también al personal de apoyo. Decirles que con este proyecto lo que se pretende es eh, conseguir una formación certificada eh, para mejorar sobre todo sus eh, currículums profesionales. Eh, y bueno, decirles que el proyecto va a tener una duración de seis meses, como ustedes ya bien saben y conocen, y que se desarrollará la parte práctica en la residencia de tiempo libre de Panjón. La verdad es que ya cuando comenzamos en la primera edición lo estuvimos discutiendo eh los alcaldes y las concejalías responsables con los sus los equipos técnicos y entendíamos que el Valmiñor es un un territorio muy especial donde está muy cohesionada la población y donde tiene claramente unas salidas profesionales eh definidas, ¿no? Tenemos una un, pues yo creo que la gran suerte de vivir en un espacio que, que, el que le atrae muchísima gente de toda España e incluso del extranjero y por lo tanto debemos prepararnos para, para ese sector eh, que, que no quita el resto, el industrial, el pesquero, pero desde luego un sector como es el sector turístico importantísimo. Eh, ha habido, este es el terceiro obradoiro, Se intentó incluso hablar de una tercera especialidad, pero luego por motivos presupuestarios preferimos apostar ya concretamente por las dos, por las dos que han tenido un gran éxito, decir que el 75-85% de las personas que han estado en las anteriores obradoiros han encontrado empleo. O sea que para nosotros la función esencial es esta, es decir, que os podáis formar de la mejor forma posible para que luego no quede simplemente en un período digamos de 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 formación teórica en estos primeros momentos y logo práctica, sino que al acabar, además en un período que creo que es el adecuado, finales de hacia finales de, bueno, mes de abril, mes de mayo, ¿no? En torno a eso, cuando empiezan digamos, la demanda para el espacio de de todo o verano que tenemos en el Valmiñor. Por lo tanto, eh, ese es una, el, el fin último es que vosotros podáis aprovechar el tiempo para alcanzar la mayor eh, grado de formación y poder estar eso eh, a lo que dispongan los empresarios del sector y que os tengan ahí. Eh, sé que gran parte de, hay una parte de vosotros que tenéis experiencia ya en el sector, otra que no la tiene, Pero a nosotros, a nivel formativo, eh, desde luego, no nos da igual. Lo que intentamos es que al final de este periodo tengáis un nivel alto de conocimientos, tanto en esto como incluso en idiomas, porque sabemos que el idioma hoy en día es fundamental. Tenemos la suerte, como decíamos antes, ya de tener un equipo de profesores, con José Luis, el director a la cabeza, que tienen muchísima experiencia, y además con nosotros también, y lo han hecho magníficamente en los anteriores obradoiros, y desde luego esto no va a ser la excepción. Sabéis, como decía también, Eh, se decía que habéis sido seleccionados dentro de un grupo amplio, eh, más del doble de personas de las que al final conseguís desde la plaza. Por lo tanto, tenéis un mérito de partida, que tenéis reunís unas condiciones ya importantes. Lo que queremos es que eso se potencie, se amplifique y lleguemos al final del periodo, pues como decíamos antes, ya con una formación importantísima. <coughs> Tenemos al final 11 alumnos en operaciones de cocina. y 12 alumnos en servicios de restaurantes. La cuestión económica, decía Susana, hablaba de, de lo que aportaba la Consejería de Trabajo, pero en total al final se va a ir a, a más de 220.000 euros. Eh, los primeros espacios, el, el primer contenido va a ser teórico y lo vamos a hacer en, en las instalaciones de Ángel Bedriñana, en Carabela Pinta, para luego eh pues completar la parte práctica en las magníficas instalaciones que posee el ayuntamiento en el ayuntamiento de Nigrán, que es la residencia de tiempo libre de Patos, ¿no? Eh, la verdad es que eh han estado los dos obraderos anteriores encantados. Creo además que eh la residencia de tiempo libre de Patos eh se puede potenciar, y se está intentando potenciar y desde luego este es un, una faceta muy muy importante para todos nosotros. El Los tres ayuntamientos coincidimos que unidos vamos a a conseguir logros para nuestros vecinos. Al final los los eh, alumnos de este de este obradoiro están eh, digamos repartidos casi proporcionalmente entre los tres ayuntamientos, por lo tanto eh aspiramos a que que el que el, la inserción laboral, como decía al final del periodo sea lo más eh, importante posible y luego hay actividades complementarias a lo que es el obradoiro que han funcionado muy bien y, y, evidentemente vamos a seguir por esa labor que es el comedor social ¿no? para eh, favorecer a familias del Valmiñor que tengan dificultades eh, aprovechando que vosotros estáis en ese periodo de formación que eh, pues la gente más desfavorecida también lo puede agradecer y las jornadas de difusión que se realizan todos los años donde empresarios del sector y eh, empresas incluso de fuera de, de, de nuestro ámbito puedan conocer la realidad de vuestra formación, de vuestra actitud. Yo eh, y los, tres alcaldes, los, los, los dos alcaldes que me acompañan, lo que sí eh, os pedimos es esfuerzo, es que aprovechéis esta, esta, eh, esta eh, empresa formativa. que la Comunidad Europea, a través de fondos eh, eh, de inserción social, con la Consellería de Traballo y también con el, la aportación de los tres ayuntamientos, aprovechéis el tiempo a lo máximo. ¿Por qué? Porque, como decíamos antes, estamos en un momento de dificultades, pero con voluntad, con ganas, eh, se puede salir de la situación. Y creo que el, ámbite, el ámbito de los obradores son ideales, porque sois alumnos trabajadores, tenéis remuneración, una remuneración que evidentemente no es la que eh, podéis llegar a conseguir en cuanto tengáis esa formación, pero desde luego es una, un apoyo importante y por eso yo lo que os pido es ese esfuerzo para aprovechar día a día y, lógicamente, con la colaboración eh, fundamental del de equipo de profesorado podéis concluir pues, eh, pues con, con los altos niveles. eh, ya de formación y de experiencia para, para vuestra labor. Por tanto, enhorabuena a todos los participantes, agradecimiento especial a la Xunta de Galicia por el apoyo eh, eh, a lo que la Mancomunidad en principio está presentando y, y, que podamos vernos pues eso dentro de, de unos meses ya con una ilusión renovada y con esas ganas enormes que tenéis de seguir adelante. Muchas gracias Y a, a trabajar, lo que nos queda. Eh, próximamente se contratará un monitor para inglés, una monitora, un monitor para inglés. Y después habrá una serie de, de monitores durante un tiempo en concreto, durante el tiempo que duran los cursos, por ejemplo, el monitor de informática. ¿eh? Se buscará una persona para que dé el curso de informática. Pero bueno, de partida están esos, los 23 alumnos y los 6 que de partida entramos. <music>